actually say to abo bantwana, if ever you were given umhlambi sisadukaje, to actually go and talk to abantwana ningathini? Thank you, Sis Lisa. Nanzoqala ngemotto yam. My motto says, modeling is my passion. Your eyes are your mirror to your soul. Believe in yourself, because if you don't, nobody will. Wear confidence all the time. And remember, don't let fear. Keep chasing your dream. And mna ndingaba-encourage kakhulu ngesikolo, because ndinento endiyaziyo akho ndawo ungena kuyo ngaphandle kwesikolo. And if ndiyaqaphela phofu ewe ndiyaqaphela kukusisi phaa eluxolweni ophumeleleyo oneento zakhe umncinci kumama, but uthi xa ibizwayo kuthiwe sisiphumeza. Nkondayibo mama umdala kuye ngosisi, but ndiyayazi uba usisi une-respect because ufundile apha anyathela khona kuyacaca. So mna ndiyaba-encourage uba wonke umntu makahlale esikolweni makafunde, because education is the key to success. Thank you. Thank you so much. Thank you so much. Butwam, sithini kuwe thina? Actually nami ngizawuthi ngiqale ngemotto yam. Imotto yam endibhiliva kuyo through modeling ithi never let your emotions be above your dreams. Then ke i-advocate endiye ndithi ndihambe ngayo through yona ndayikota eva eBhayibhileni ku-Isaiah 60, yeah, I think so, 61. Ithi arise and shine, the glory of the Lord is upon you. So i-motivation endinothi ndinike mhlawumbi ulutsha abantwana xa ndinothi mhlawumbi ndithi ndinike ukunongaba. Nokunongaba ujongene nantoni na ebomini, funeke uzixelele ukunongaba ukhule usithi wena mhlawumbi ufuna uba ngugqirha. Ya ekuhambeni ngexesha uzawufumana ubunzima, ufumane i-tough times, but ke funeke noba mhlawumbi ufikile kobunzima mhlawumbi ndithi around grade 11, grade 12 ngoba iqala phaa into eserious. So uzongalahli ithemba, uzongathi ngenxa yoba ubona i-performance yakho uzixelele kunongaba wena into yogqirha ngoku ingathi ndiyayiyeka, ndizawukhangela enye i-second option engenye. So wekha kulaa nto ubuzixelele ngayo kunongaba like sentsho uzawufuna uba yiyo, like ungagive up. That's what I'm trying to say. Kunongaba don't give up kuloo nto ubuzixelele uba ufuna uba yiyo. Ebomini kubalulekile uthi uqine, uthi uphakame, uthi noba uye wathi wawa uphakame uzivuthulule uqhubekeke nejini yakho. Alright, enkosi kakhulu. Andazi noba ke niyamazi usisiphempha eluxolweni uthi ndingani bandaze niqaqambise